Churupatpiklo pini Borjan angkang along nanglitum la pherangke bitung itum, nelitum Borjan havar amei ahin pen pini ladak sai kedengpon. Laso nangkehumri along. Pini itum laso alamthe puta ke pini abangke nelitum ningkan 12 lo ladak Borjan arat laso jutang apharman aphan kethirthip adim laso ke kar-i. Lasi halaso kechengsi ke Longki Timung speaker lo pen nelitum chenglo. Laso kecheng pen an pini ako ilitum ako vangthulo itum a-leader Dodo Rongphar pini ilitum dak Borjan along kethe keding itum EM pamandet pen alangli ajakong pen pini an abang nelitum akemang. Laso achatai along nelitum kosonsi pangthai pon thekji, pang pon thekji ma, pen kelun ningkan along kosonsi kecheng pon thekji ma. Si alangli laso pen non ilitum along nangchedon dolo, rokar-i. Lasi pini abang alangli ajakong pen nangkidunsi nelitum pini abangke laso achatai along ladak thengtu thenglong aram an sitame pini abangke kepangthai pon cheng. Lasi bangso along nelitum pini ladak Borjan along nelitum klem pon rapet Borjan havar amei neli kongtun abang Jona Sing Tokbi. Lapen pini nelitum havar amei along do-an Kolom Sing Terang, pen ke ladak nelitum ako non kedobom nelitum a Borjan VDC a-chairman pini an alangli Sonam Singnar kehai. Lapen non alangli laso pen alanglitum arpu kechipi pen ako non an government aron ateng pen pini abangke alangtum deklang seta non akimi abang ko VDC chairman Kaman Tisso kehai. Lapen ladak nelitum klem rapet Hoya Engleng, lapen John Ingti, lapen nelitum ladak nelitum klem rapet la Kabin Teronpi pen chenglok Maluti Terangpi. Lason thaksi klem rapet nelitum angjir atum do. Lapen ladak pini laso along nangkarapdun tebok het agaonbura ladak Moja Sing Rongphar. Lapen laso area abang, sorry, gaonbura abangke lake Mujari Timung, alangli ta nangchetong do. Lapen tebok tere agaonbura Horen Teron pen chenglok. Pini ke-ongdung an nelitum chetheklong lake ning arong parpiklo. Ilitum asar laso along ajakong nangpi. Lasi halaso ta nelitum ladak abang laso achatai aphan nelitum kadokave ta min laso kachihili kachepat avedet ni. Nelitum kecheng pen tel ladak mass nelitum signature en. Laso signature en abang political mo kita alam avedet ni. Lasi halaso ta BJP pen chenglok Congress, ADC, CPIML, lapen ako APHLC asar do-an. Lapen sorry gaonbura pen chenglok rong asar do-an, asong do-an ladak KSA pen chenglok KSA hamphang do-an, lapen akaprek kaprek hamphang do-an seta nelitum abangke arlo kedo asong nangchevang kangtung KNL, UPDS, KLP pen chenglok. An akorte atum ladak abangke ajakong nangchipidunlo. Laso abangke ilitum ke isivet ilitum ajutang aphan apharman abangke klem pon rapet kingkam jor pon rapet nangji pusi halaso ta nelitum lamrai dengponlo. Pini laso lamrai ateng pensi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum panonglo. Lasi halaso panong nelitum kedamtang LSTB meeting Dorsing Ronghang atumsi papasslo laso allotment aphan. Lasi halaso allotment endet manaki nelitum kechengsi Ronghang si ilitum aphan signature nangpidunlo. Laso mong pen ako land a-department atum lo EM dolo, Amarsing Tisso nangpilo. Laso Amarsing Tisso nangpi pen ilitum EM alangli chepaduksi nelitum aphan laso alangli premium kajomaji aphan tame alanglisi la VDC chairman atum pen pari deng pangtang kosi chepapu bati nelitum aphan laso premium atangka pen nelitum nangpidun. Lasi laso abang non nelitum an abangke forest akehai atum aphan nelitum NOC, NIE nelitum dak range pen chenglok. Division an seta nelitum kadokave ta nelitum alo kedap nelitum la sub beat atum aphan nelitum alo pamit lo. Lasi pini alangtum ta so ateng an atum abangke dak range in-charge baido, BP akehai pi sitame alangliphan nelitum information pilo. Chok tu nangtum keklem kedam ateng lo tangte nangtum klem pon nelitum pini nelitum bangso aram kepatong abangke kecheng ponlo. Lasi pining aningkan thot abangke nelitum ke nahok tame laso asek nangkelelo pulote dak thengtu thenglongle do sitame nelitum abangke rat het ke jitu si pining abangke kevangji zonal official abang dak ke kelun ningkan abang chengpon pusi jitu. Ado kita kedon ta pek nelitum adak ponlo. Nanglitum amen ke-irpon do ma labangso? Amen ke-irpon abang nelitum chingmai sar pen. Lasi laso along abang nelitum abangke bang kethek eri man nelitum ning mata pen dam isi mesen jutang aphan alam lo ko. Borjan havar amei pu abang dolo, seta aklam amen abang seta ke Bojaru aklam pusi nelitum ke amen irpon lo. Athe ladak abangke ilitum abangke Karbi asin sap mane amen alam pen dak tuk ning pusi. Bojaru isi aman ateng anong kethang abo. Lasi laso bojaru along abangke isi abangke kopilo ma dak bote koso kadokave itum toilo. Lasi laso pen amen si nelitum dak non jutang pulote dak ke sarpi sarpo, dun kimo, pirthe dak ke dhorom pini alam ave. Hai ala itum tek an keri an abangke lute pi lute po kesoi keret ibu kelingan sitame pangrumpet pen so aphan man si itum ke Borjan Anglong dak ke Borjan Havar Amei amen ke pon dia. Pini nangkongpi pon thek apot, pini nelitum dak kedon rap, dak kedon rap sar aphan ta neli Borjan Amei pu ahin pen ta neli choro pai pon, lapen kevang kelang an sitame nelitum Karbi Anglong akethe akiding CM pen chenglok, jo jakong nangkipidun. Lapen anparta me kise kiri pidun ta nelitum an bidi sori nangpidun aphan ta nelitum ahin pen tame Borjan Havar Amei ahin pen ma Borjan Havar pen ke nelitum ahin kacharong pen kachoro pai pon, kajok pen tame. Jadi an ke ko jakong nangkipidun aphan ke, tingki pon, pini, nangtum nangoti pen to, nangtum anta suri suri an suri ta nangri pon thek aphan, nangtum si klem ta aphan si nelitum ke, aja riwenya hang si, aku lamthe.